Bangsi beta life kelang doana tuma phasta me cardom pajo iglo cardom nili beta thandang pisami rup jalenti sopi nun betang tompele arjuponigna Thilua Jiorata tuma ningi punga joini BJP candidate Pawan Kumar Rai penrina terang pia tuma phan kiplung APHLC MAC candidate Kursing Timung pen perang kia me kipha Singhason pelang per CPIML candidate Parman Dode sang se CPIML abutung vote kereka sai kedeng BJP candidate Kangbura Kiling Parman CM Sharma vote kehang Pawan Kumar Rai la penrina terang pe tuma phan Thilua Jiarat mate lang chutinga polling station atum thur pak pen kiplunga puthak perangke tuma long lamthe chupaklang pon Kinamtang MSC Kilikapura hut alangli Pawan Kumar Rai Kupili constituency arala tumalong dam si Wochurek damahut kaning jete kangke MSC nang pahailo te tuwar me lang nang pipo pu kaning jete kang alam chak eson tak papleng play bangso joine patumi lakha troksi Kupili constituency arlo kedo Thilua ji arong along puthot BJP candidate Pawan Kumar Rai vote kachurek damahut rathur paksi kiplung pon pado Athema kedamtang ningkan pho Thilua Jiarat atum thangna dawar sai kelongle lapen corona bura hutstame akeng pakta chibidamde sinon puthot vote nanga churek thu kebang anke kroyun e pusi ningjepon West Karbiang Longpen Bertala Ferangke Bureau Chief Joram Kathar report Rina terang pila pen Pawan han karpung kopia joni sinan tumar pungna kok Nitum karpuna ko lama la son lo kedamtang MEC ningkan pho chude sitame alangli pubana bang dak nitum lang thengam polling lo alang li nang chelang ve pen kan aprang election aprang ala nang chak do tuwana bunai pipo ring pen pine varsai anang pipo besi alang li chakang sta ningkan pho angbong par de ta wangwe ako non pining election MEC election hot ako alang li buhura chorek phan alang li bang lo la sin litum bange ningi pungsi patumi bang alang li phan nitum laso abang ke hondek do nang kok la la so si apuna kok apuna kok ke ladak nang tum Rina terang pi phan hala video longa theklonga tengko nang tum Rina terang pi pen ke setar ko kopia joni sinan tum bisi paan setar ko inang kok la lamang nitum la chitar ko nang kok lamang ke alang di phan nitum la Rina terang pi hane ha ye theda parubon pe la pen alang di phan ko nitum ki puni anonta ve la pen nitum alang di phan pu pe la pen hala Pawan Kumar han sinilitum bisi hondek dam lo pen alang li ba men nilitum la pu Pawan Kumar phan la hai nilitum ki pu ba mahut alang li Rina terang pi bang men honong jon prosi nilitum ladak setor ko amai long lang ling tang si thabun tho lo masuk kopi pula na pu nang tum lasuna pu la mang lason lo mane ni so lu pi han lason mane erat amai ang kang long thap thot poten nitum karsima lo aron pen tak lage adai du pesini da manang pul he sidame la nilitum mang pulo nilitum le nangli phandak mai long bangot pu nilitum mang pupe la pen ko nangli phan nitum mang kacidan gali pesini tum mang e pudun lo he nang tum PS men kopi lo de ma PS ka lang jithik voters pan bado nang tum voters ke harunar kera troksir kera hini do Lakha Troksi Kopili constituency APHLC MAC candidate Kursing Timung ahin pen public declaration aputak perangkia me kepha non kewangji ke EC MAC kilik aprang public declaration aputak candidate tum kido an kopia case kido ma bangso kilik aprang chipekla akenang sopu mathasi pini Lakha Troksi Kopili constituency APHLC MAC candidate Kursing Timung ahin pen perangkia me kephapon bangso along ke ongdung APHLC klembang pu bang phiatum chetong dun pen RDP dun renti Labang some long APHLC candidate Kursing Timung kaning jepon ke solang dwara datum manghunang le athema public declaration ke candidate datum aprang kopini case do mane pusi koda long clarification upon pusi ning jepon West Karbiang Longben Berta Life Affair ke Bureau Chief Joram Kathar report digang tung ke lapulo nilitum mate APHLC songpen ning ke hang lake aman tuna chini lo ake mang chini lo lake kichi sobhan botarli samen kang than halabang se kachi sik nitum dolo lasi halabang so dhimalong nalitum radatum aphan sami chuni thule thotlo nitum a hokpet nalitum na narja pithipo labsi nalitum non ke bang ji election along nalitum phan asika pre party tum ke pamang hu phan ason bang ji sita me nalitum mang hu derinon atheni tum a hokpet nalitum phan a phoi sit nelite ramret lo a hokpet na che song phan tum kar japi lo ke chi so phan botalis na men kang than mate kiche sopen ilitum bangke kachi unang pu hala so por ilitum nona kele lo sinili mathadam lo lasi anutin nakelang dona radu an phansa mela bangso APHLC mate tos arjan banitum tos arjan lo
lasila so bang to sarjan long na tum jok pensi na tum pahai ignang po. Nilicit declaration mate alang itum public declaration by the contesting candidate of Karbi Anglong Autonomous Council 2022 regarding Assam State Election Commission letter number section oblique 42/2022/7 dated 13 May 2022 abang so public declaration aputhak ta nil nonang tumhanang pachinu nang kokpo nil tumla candidate tumhan labang so kopi pia case doma halabang so aputhak nilirada long pachinang kokpo pending criminal case nil tumang ke non case dobom lake session judge Guwahati lapen case number ke status of RC 1 May 2013 section 8 ke concern and brief description offense lake nitum halabang so hut a case abang ke 122B RW section 147/148 149 to 323 324 328 307 342 352 380 354 427 452 IPC tengpen itum han halabang so rada pen isia case do lapen labang so case ke non itum bang ke cetam nang bom lang CBI case labang ke asia a court lapen order bang ke session judge Guwahati the stage of hearing charge not to yet frame labang non amat ke la ke pending la case ke non si dam bom lang hearing do bom lang judge lang si nang tum handa labang so public declaration ateng pensinang tum hanta nil nang pachini lo labang so pusa ke nang tum si mulang tum si media long paklang konang po lapen print media long paklang pasal tum chuning rilo ngasi labang so a case kopi po sinil tum ke donang kokta nili rada pan labang so lam tani si hek pen thanang kokpo ningkan surhina ke paningkan itum Karbi pen ke chiang bong chingwai lo chedan lo halabang so ha Bihar pen ke ma ke chia so to mangke dak itum Karbi itum apan kachinek kahulo sondo rong ratum han kapasung kupine dongkol kachong hu komania itia theklong mandet komania arlong theklok nang hum et lason ka theklong do si ratung ka bisar pomat mat komanet bidilang no pen ai klem no mat klem tap klem pro mat tum dak halabang sorat fan kes babon lo CBI nda bang nang set alo asila bang so CBI ke bang nang kok ke la ke hok pet ke la so pole ke bang kali hala NC long 10 crores 1000 crores la bang so corruption aputhak si ke bang amat kaparlin na mangke harat fan si divert dam den la bang so case along masi kaprek divert den mat non ki sung thona mangke dak ni tuma rada tumlu nilan si pachini thek chot po pena saw ni ling thum nam det po non labang so election kache pate long rat fan ka pamang huda me son ho bajong tiso bangke ne fan le bonang pino usi pupu rat fan he ni si haji telang le rat fan pamang huda mangke ni tum le long si BJP awutta ne long si do et ni phanang pahai noi pu bang si rat fan pamang hudang alang like pudamet pultang te labang so nang pahai noi puke komat men si labang so nang ke claim da makela ke tuliram rong hang si alang liphan non labang so independence ben ke pathur don lake kona hok pentakali alang like bajong tiso ke hai ke lake tuliram rong hang pelong si tangka ke wan si non rat phan tangka ke paron lasia patumi hatala tum kacharwo to koglo congress men bajong tiso a party tum lasi bajong tiso ke lake BJP RSS ajen lake Karbia khephan kelang jia bang phukali alang le jong si Karbia khephan kelang ji plutang te tiposinang vutalis pen amen ing thanang hi polang lining je dam hai hedel rong lo jong si Karbia khe cheng honduk Karbi tumta beha bepar ke claim ning hang pamesen nang ji parcha nang ji plutang te
trading license pen amen ing than et nang ji pu alang li posining je ha hedelon te alang li CM do bona hot ko piliarat phan people wareng war sai pi thek thedet ke ko piliarat phan pi posi longle potta pi thek thedet lo lang lin te non tangkap pen ke bai dam ke pilo lake rat phan lake afar loka chojor pina pieson selang li tin kok son si pini tangka hai keron dam lake nasit bajong tiso ke lake independent kali lake BJP a candidate alang li phan si non tuliram rong hang tame thithi burbur ke pahai phan si ke claim kopi si ke claim ma ke nilinang tum han pachini kang tum ma ke la hen lo Pawan Kumar jong si remdel butang te avut ki hai pen a percentage kom heg lo butang te tuliram rong hang bang CM cholong popusi bajong tiso phan dak independent pen ang pathu dun laki lake rat tum ta manghu nang ne lake bajong tiso ke lake BJP a candidate a hok pet ke lake independence a candidate kali hala Pawan Kumar phan mang ke lake enne rada long ke paklang phan chot isia choi ke paching choi phan chot lake lasi non kopi posi mang ke lake enne rada long ke paklang phan chot isia choi ke paching choi phan chot lake lasi non kopi posi alang li phan vote a percentage ke pa jomi ma ke la hello non labang so election ke BJP ang bong pen CM a candidate e komalo tuliram rong hang Ojit Kumar de Pawan Kumar alang le tum si CM a candidate lo lake BJP pen ke lake high command pen selang tumhan hukum bielo ase high command pen hukum KPS ajok si tuliram rong hang ke haita thithi burbur ili tum Bikram han se ke hai phan ke nam ji a phan bor i piklo jong si ni an contest pen jong si ni hai det lo putang te ni non ke wang ji labang so council kachari long ke ta CM chudun long hilang pusi alang le amang heman lo sela bang so amang ke heman mang ke pa pleng long le delo komalo putang te Bikram han se ke hai lasi kadog etam ning chibi nang ji non labang so ke hai a percentage jong si Pawan Kumar jong si ong munak hai delo putang te alang le CM ki cholongi mang ke la ke angring thet tam la ke Nasi tum anu tina karbi tame ning cibi nang jinon dak kopilong arat. Labang so arat jong si tum non nang li vode pak jong si BJP long ke dam lo petang te ili tum si Pawan Kumar phan CM ke bat puat teng si nang mandet pulake. Nasi non ngopen pulo Bikram han se ke hai phan thithi burbur ke claim mang ke la ke tum APSL si tum karjap thip ake mang chun chete ke arjap thip ji pojok selang li phan nam une del labang kenam tum rat tum ta chini lo kadoi da chini lo tuliram rong hang tangka do ota hai koror tangka do ota hai agari a motora long le phelang do pik hai sta Bikram han se tangka we dera phan alang li nam une del lake a hok pet a songja a hok pet ke ja pu ang thek ke la hen lo lasi pading oi lo kadoi phan ta sipini nitum dak klem rapet songja pitum hanta apen kopliarat fan ini ning kang sam apen kacuru ke pajir kang tung bangke nili dak kopliarat nili menarong takali nili rongke hauragat paning tiarong pensi nili dak koplialong EPSLC candidate hoy pensi nili nang karjab don lo lasidi rat fan ki klem ye fan sike bang lo apen rat tanil long munit dopik apen nili hai tahai vegi pusi nili kopliarat fan nili pachini lo apen kopliarat he kaching honang thek banget thep pikangjang asi kado kawe kopili long arat phanta milili kisung ke boy pen ke cho ke jon ke do ke thak honang thek banget thep pikangjang asi kado kawe kopili long arat phanta milili kisung ke boy pen ke cho ke jon ke do ke thak rat kaching ki gache thanta me pik alang dum phanta nili ning sampik apen alang tum kai kel akayar jon long tame ke claim kel long da messenger phansinili ini press media hin tenta ili alang temanda suning dilo lapet alang temda hir jomi hangsi pajori koklo KAAC vote ki jogar ni nang te bogbo ma jok karbiang long arlo pregjam political asong atum do de sang se vote kere ka sai kedeng pon lason si CPIML Bokolia district committee ahin pen langpher CPIML candidate longki tok bila pen singhason candidate Wilson rong par parman do de sang se vote kere pia sai kedeng
Langpher constituency along Bukulia Adorso Titliguri Pendanglok Pregjam Adim Arong Damsi vote kehang pedopon. Lasongsi Singhason constituency along Langbung Dingpi Lang Chitungla Pendanglok Singhason constituency Arlo Arong Damsi vote kehang bon padu. Vote kerega sai long angtong ingleng penjona rong hang ki Japon along RYA KSA songja po songja piatumta chetong dunsi vote kerega sai dengpon pusi RYA Bukulia district committee me Pudhorong Singh rong parpen Frankia Pan Pachini pon pusi nilitum beta lakalong beta nang pale. Pini dak Sauthe berong intihem ahong chotailong nilitum CPML hinpen non kebangji election aputhak Sauthe berong aradet Sauthe samar korti injir mali penilitum chingwai pon kajithan pon kela hello non batai piposit CPML pen election thudunang kokma la bangke number 1 kinang sot kela hello Kongres ay ningkan krepo utun master nang pacun pitek thedalo ka biarat aning ke hang ka i nang pacun pitek thedet la sopen non ningkan kep BJP government BP Sargar Narendra Modi Biswa Hemant Sharma Tuliram Rohang alang litumta utun master ka biara aning hang pacun ji kalise alang litum song throga phan same alang litum kachordet cholang det tangkapen padok atangka non posa pitek the Lai hui rarapan kacong thui regional amen perapan kacong thui lai hui ni tum rong so ra depen Sauthe Sarma arong ni tum laso than damji pachi damji BJP misrul BP laso diklaim thap ke dam thap rat phan kacong thui ason ke chak isona ta pachun pitek the ration card pen chenglok job card same chu jun panghuek chonghuet kadu awek Sakuri bakuri semai latum ciolablo lasi puthot lahai alam puthak ni tum rong rup rong rarapan ke than namji kimum namji pusenon batai ni tum CPM era hinpen ni tum election kecipati dun ke thudun lapen ni tum yong si hai det liputang te CPM era government yong si wang pulote ni tum Sakuri mate goreng awarsai ni tum tangka hanghe tangka nangne noya kerta nangne longlia pata ni tum ake yo CPG Job card adon tin long nangji ration card adon tin long nangji group housing adon tin long nai lahaya puthak nilitum rong rup ke thanamji timum nai radapan awareness labangso kapachini conscious kapaduya phan politics labangso pio hormulo labangso kachisong pio hormulo lahai nilitum radapan pachini namji puse nilitum election camping las election ke thudun lahelo nilitum CPM atum Aisu CPN to alam cak hemprek long litik sangse nitum semi langdang paman me nitum rem sitame hai sitame tu termasuk kelong wek nai alni silong wek nai lapuan sinitum CPM hin pen ke semi tang batai non puta nitum semi tang bola semi langdang nitum paman me lasi pini nilam the lapuan se rat angno ka biang long rat ka bisulang do rat angno nililam cak cipi hemprek long litik sangse no termasuk no res Nilege pini lapuson CPM la candidate alang li tok biasa pang kacitong ke ningkang sam lo athe ningkang sam podnya bangke CPM puke ho 1986 aning kan pen na kecheng non pons tami arjap thik sidulang hemprek amen pen alang tamarjap thik sidulang orang Canada katumta nang theng po nang chok po nang nepon po ha singri pakoi pa ka chuding pham bum de achon muro kote la helo alo song ti lok pon det ke sap ke pathia do lo lang lok sulom ta phon ke yo abi par kote te phan na pathi lo army tum la song si sap ne ka pathi army ka bidang ka pathi hisab ave sida me ilitum movement andolon utma set kan ke kachi song pen tithi jer ke ya lahai ke hisab do ta hala hisab do nong le Kona ne waram fiji tapu mati. Choy pang choy pohona ne abopo in contra bu bam power fit. La an sing tuhan ka chenek. La bangso home sarkar, la bangso kongres sarkar ke dohut. Ilitum la pan si ke pasung ilo don tum. La ke ilitum ting ni nang ne. La hai ke buronji history to mu ke map nang ne ilitum kroy nang ne. La sini ilitum la hai lam putha ki thani phan se ilitum kewang. Ni five player ni Polonia long BJP candidate Kangbura Kiling upon Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen vote ke hang padupon.
Lasohut MLA Dorsingrong Hang Pencenglok Ongdung BJP Asongda Chetongdun Holuni Pen Berenkwala report অটোনমাস কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচন আহি আছে সেই নিৰ্বাচনত আপোনালোকৰ মূল্যৱান ভোট পদুম ফুলৰ চিনত ভোট দি বিপুল ভোটত আমাৰ কামৰা কেৰিঙক জয়যুক্ত কৰিব লাগিব এতিয়া চুক্তি অনুযায়ী সিটৰ সংখ্যা বাঢ়িব তেতিয়া তেওঁলোকে কন্টেষ্ট কৰিব এইবাৰটো পুৰণা আছে নহয় এটাক দিলে এটাই বেয়া পাব 6টা সংগঠনৰ পৰা এটা সংগঠনটো নিন্দনীয় পৰা খাৰাপ হোৱাটো যদি জিকিলে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিল প্ৰেসিডেন্ট পোৱা যাব নেকি তেওঁলোক কোনো নিজিকে কিন্তু তেওঁলোকক আমি মৰম কৰি ৰাখিম কিন্তু নিজিকে কোনো ইলেকশ্যন লাহে লাহে হৈ যাব হ'ব কিমানজনে পাব নাই আৰামত জিকিব